Shalom, betemu baru kitai nyadi dalam Kristus aba ke Tuhan aja nyadi ke pun semua utai dalam ati kitai. Nyadi dalam Kristus enda rugi kitai ninga ke firman Tuhan baka ke diatu. Laban mayuh orang enda ulih ngasai ke pengawa sitan enda ulih ngasai ke kehadiran tauka aura-aura Satan tu tadi ngagai pengidup kitai. Nama kebuah? Nama bisi sekeda ulih meratika pengawa Sitan? Nama kebuah sekeda entara ulih ngasaika pengawa ti nya enda betul dalam pengidup kitai? Nyadi ba ditu aku ka madah ngagai kitai firman Tuhan aku ka sharing pasal juluk ati enggau pengawa Sitan. Utai tu senang aja enti kitai nemu konsep iya bekeni dalam Tuhan. Konsep dalam perintah Tuhan, perintah Allah Taala. Ingat menyadi dalam Kristus lebuh tu nyingkang kaki ngiga Tuhan. Utai tu baka magnet narit kitai. Au tua nyingkang ngagai Tuhan dia utai bukai gerinti nitihka tua ari belakang. Sitan enggai meda tua nyingkang ngagai Tuhan. Iya enggai meda tua tadi datai ba destiny tauka destination kitai ba dalam Tuhan tauka ba pengujung iya ti nindu kitai sangkai pengudah kitai ba dunya tu tadi. Anang ne ingat menyadi dalam Kristus Sitan nemu. Nama utai utai ti digaga Tuhan juluk ati Tuhan. Amen. Kitai nemu sida mega malaikat dulu suba. Amen. Nyadi awak ke sekali tu kitai meratika firman Tuhan udah nya tadi awak ke Tuhan bekereja dalam ba pengidup kitai dalam kehidupan kita. Au awak ke utai tu nyadi laban Jesus ka iya empu idup ba dalam kitai. Laban Jesus ka iya empu idup nyadi diri iya empu ba dalam kitai. Mereti kitai? Iya ka iya empu nyadi ba dalam kitai. Nya ke bendar iya amat. Nyadi mayuh orang enda ulih ngasaika utai bansa tu. Nama kebuah? Sida enda ulih ngasaika penatai Sitan dalam pengidup sida iya. Menyadi dalam Kristus, kitai mesti ka nemu, barang sapa enda perchaya iya udah diukum. Amen. Laban Sitan pechaya ngagai Tuhan tang sida mega diukum ngereja penyalah. Amen. Anang ke orang kena ngelala Tuhan. Sida udah bisi upah iya empu diukum Tuhan. Amen. Laban Jesus madah, barang sapa enda begempuru tauka enda bekumpul dalam aku, barang sapa yang tidak berkumpul bersama aku, iya mencerai-beraikan. Ingat, orang ke enda enggau Tuhan reti nya orang ti ngelaban Tuhan. Laban dia nadai di tengah-tengah. Kitai enggau Tuhan, kitai ngelaban Sitan. Kitai enggau Sitan, kitai ngelaban Tuhan. Baka nya iya. Nyadi pengidup kitai enda ulih di tengah-tengah. Amen. Enda ulih di tengah-tengah. Kitai mesti ka milih laban tu pilihan idup kitai. Menyadi dalam Kristus, pengidup nuan enggau aku maya tua didambi baru ila kitai enda nemu kemaya. Amen. Ba radio tiap-tiap pagi sida iya madah ke aaa berita-berita berat pasal pemati aaa madah ke sanu-sanu tu tadi udah nadai jam tu berapa hari bulan ngasuh kita tu datai ba dalam radio. Uji kitai merati ke turn by turn sida dikangau ke orang. Anang ngira diri empu biak, anang ngira diri empu tuai menyadi dalam Kristus. Jesus enda ngira kitai biak, Jesus enda ngira kitai tuai. Abis masa dah diberi ba dalam dunya tu, semua iya lenyap magang. Kitai ke idup deka niki magang. Iya ke ngaga pemanah, iya ke nitihka Tuhan, begulai enggau Tuhan din, nyadi kematian kedua. Nadai ba iya. Semina kematian pertama aja iya nya ba dunya tu. Orang ke kematian kedua nya orang iya ke diukum iya ba api neraka. Amen. Nyadi kitai mesti ka ngaga pilihan diri empu awak ka kitai nemu kini ke tunga tuju kitai. Laban kitai digaga ukai sengapa-ngapa idup ba dunya tu. Bisi tuju iya nyadi dalam Kristus. Amen. Bisi tuju iya. Nyadi, kebendar iya amat kitai tu buta rohani nya kitai enda ulih ngasaika kehadiran sitan tauka pengawa sitan tu dalam pengidup kitai. Orang Kristian tauka orang ti percaya sida iya nemu bekeni strategi sitan tauka rancangan-rancangan sitan ba pengidup uhh kitai tu deh. Biasa iya sitan tu iya sigi ngiga orang ke amat rapat enggau Tuhan. Au. Iya ke suam-suam kuku dileka ke aja udah enggau aku ku iya. Iya ke enda ngiga Tuhan leka ke aja udah enggau aku ku iya. Laban Jesus udah madah. Iya ke enda enggau aku nya tadi nya mega ngelaban aku. Nyadi sitan ngereja ke orang ti beramat-amat ngiga Tuhan, ngiga Jesus. Amen. Nya meh tadi kitai mesti ka berhati-hati. Berhati-hati ukai ngujungka kitai takut. Kitai berhati-hati laban kitai nemu kitai tu lemi enti nadai Tuhan. Amen. Berhati-hati pia mega kitai memberitakan firman Tuhan ngagai orang bukai. Kitai patut berhati-hati mega. Sitan tu mayuh rancangan iya. Strategi sitan tu mayuh. Taja pen pia puji Tuhan mimit mayuh sekeda rancangan sida tu sekeda strategi sida tu ditemu kitai dipadahka Tuhan ngagai kitai. Amen. Tuhan nemu ni bagi ke selalu agi dikena uhh bala sitan tu. Amen. Nyadi kitai nemu roh tu tadi iya nya roh ti jai. Nyadi kitai enda ulih ngelaban roh ti jai ngena penegal mensia ti betubuh bedagin masa tu enda ulih. Iya mesti ka roh ngelaban roh. Amen. Roh jai mesti ka dilaban enggau roh Tuhan. Nyadi nya meh kebuah kitai tu tadi sama-sama ngemaruh kediri lalu kitai sama-sama nyerah diri empu kitai ngagai Tuhan. Awak ke Tuhan nyaga kitai. Seagi kitai bejalai nengah jalai ti sama line enggau Tuhan, ti sama pejalai enggau Tuhan, pengelaju, pengelubah sama enggau Tuhan magang, nyadi kitai anang takut laban dia iya di dalam tuah, tuah di dalam iya. Kapa tuah takut? Abih ulih sida iblis tu tadi, sitan tu tadi iya ulih munuh tubuh aja. Semengat tuah bekeni iya enda ulih angkat nama-nama. Tang takut ke orang ke ulih munuh tubuh enggau bulih munuh semengat ulih nyeraraka dua iti tu iya nya Tuhan Jesus kitai. Amen. Nyadi laban runding sida tu enggau ati sida iya udah dikawal tauka dikontrol sida sitan. Amen. Ti kitai ninga orang selalu madah Oh bisi sitan dalam tubuh iya, oh bisi uhh bisi utai enda betul dalam tubuh iya ji peratika kitai, ku kitai. Iya ke bendar iya amat kitai semina dipengaruh ba runding, kitai semina dipengaruh ba ati aja. Amen. Nya alai lebuh sitan ku ku orang madah ngerasuk ke ngerasuk kitu sebenar amat iya ngontrol sebenar amat. Ok. Iya masuk secara kontrol. Iya ngontrol runding laban dalam Bup Kudus runding tu meh alai kitai tu beperang. Au kitai nerima inform nama nya kitai nerima information ari sitan tama dalam nyadi kitai pen bisi pilihan kitai empu ti nyema kitai nemu tu jai nyadi kitai anang milih iya. Kitai milih ke utai ke manah ke deka Tuhan. Nyadi ba ditu meh iya uhh peperangan terjadi ba dalam runding kitai. Alah kitai ba runding alah magang kitai. Alah semua tubuh ke nya iya. Nya alai penyuh orang nyedah alah semua ketegal sitan. Ari nya kitai ulih meratika sikap-sikap iya nentu betul. Chara iya bejaku nentu betul, perangai iya tadi nentu betul, pelik-pelik perangai iya. Uji kitai meratika uhh lebuh Jesus nya tadi sida iya sebuat ngena perau ke seberai. Bisi siku ke ngumbai diri empu legion laban kami tu mayuh kami tu bala reti iya. Ji kitai meda perangai orang mung seh nya. Nelih kediri semua nama nadai utai ulih nagang iya tang iya mansang ngagai Tuhan maya nya. Iya nyu nyerugang iya dia takut meda anak alah ti pemadu tinggi ku iya madah. Nyu nyerugang iya dia laban iya takut dia kita ulih meretika kekuasaan ketuhanan Jesus kitai nya tadi kita ulih meretika dia perbezaan kuasa. Nya kebuah kitai anang sekali kali takut nyadi sida iya semina nama nya nguntrul runding enggau ati kitai aja. Bisi sekeda entara kitai meratika ba video aku nyual semengat ku ngagai sitan. Aku nyual tu kia aku nyual tu kitu laban ku ka ngulih ke duit. Aku nyerah diri empu ngagai sitan anang alah ke mula ke sitan. Sitan enda ulih ngempu kitai laban bisi roh kudus ba dalam tu. Anang alah ke mula ke. I sold my soul to the devil mutai anang anang sesekali nama kebuah nya utai ke disebut sitan nya enda tau dipercaya ke kitai laban sida tu ngembuan pemula apai pemula ku Jesus madah enda ulih pasal nya baka ku madah tadi kitai ngembuan roh kudus nyadi iya semina tetulih ke runding enggau ati kitai aja. Udah iya ulih ngontrol nya iya lalu ngena kitai kitai meh sebagai ejen ngereja ke orang bukai kitai enchuri kitai bebunuh kitai berekak kitai chemburu kitai tu ego kitai tu ka ninggi kediri empu semua sifat sifat sitan nya tepansut magang ba dalam pengidup kitai ari nya meh nya meh buah iya lebuh tua ngandal ke orang ke di pechaya ke tua tua belajar ari iya semua ti dikembuan iya bisi ba tua magang reti nya. Tua bisi kuasa sebaka enggau Jesus tang semina sikap tua enggau nama nya ok attitude kitai meh enda sama laban iya nitih ke guru ne laban kitai beguru ba Jesus lain agi kitai nyadi barang sapa beguru ba sitan lain agi ga gaya iya kitai ulih merati ke perbandingan dia. Nyadi anang takut anang alah dikemula ke sitan kitai nya sigi pengawa sida iya nya laban kitai tu udah jauh ari Tuhan. Menyadi dalam Kristus, Roh Kudus ukai nama iya kadang-kadang dikumbai kitai nadai enggau aku, dikumbai kitai nya tadi berapa kali aku udah besampi tak nadai kala disaut iya belama-belama bah baka ni deh. Aku minta tanda tu ngagai nyadi, aku minta tanda nya ngagai nyadi. Baka ni deh. Kingat menyadi dalam Kristus. Kingat ke manah-manah. Bisi kena tu meluang masa ngagai iya, bisi kena tu ngereja ke pengawa iya, bisi kena tu atai ngenyamai ke ati iya. Ari tu ngenyamai ke ati orang bukai, ari tua nya tadi ka cover diri empu ngai ke meruah aku labuh, ari tua ngaga pengawa Tuhan. Ari ke tua nya tadi ngai enda nyaga tua empu aaa kami tu ngai begeto kami tu. Sigi te begeto kami tu ngai bekinya kami tu bah bekeni Tuhan deh nama tua ngereja ke pengawa nama nya ngambi tua tu tadi untung dulu baru Tuhan tauka tua ngereja ke pengawa Tuhan. Kingat menyadi dalam Kristus barang sapa ngelenyau ke nyawa iya ketegal aku ku Jesus deka bulih pengidup ti meruan. Enti orang Sayau ke nyawa iya, iya deka nadai bulih nama-nama. Ku aku tu tadi kusung. Iya ke ngereja ke pengawa aku kira ke mati meh nya tadi. Iya deka bulih pengidup ti meruan. Nyadi barang sapa ti sayau ke nyawa iya, iya deka mati. Amen. Bisi ba dalam Bup Kudus. Nyadi reti iya agi sama. Anang nya sayau ke nyawa diri. Amen. Enti kitai sayau ke nyawa diri, nangkat nya aja meh cherita kitai. Tang enti tua ngelenyau ke nyawa tua ketegal Tuhan, nama guna tua nesal? Nadai. Nadai guna. Anang nesal. Nya utai patut digaga tua awakka tubuh tua tu nyadi korban ti idup ti ngenyenangka ati Tuhan, ti ngenyamaika ati Tuhan. Amen. Nitihka ati Tuhan, nitihka juluk ati Tuhan. Nya tekeka Tuhan, nya tekeka aku. Tang enti nya tekengai Tuhan, anang nunda nya tekengai aku. Amen. Lebuh tu nyingkang ke dalam Tuhan, Tuhan enda tau sama enggau orang bukai. Tuhan enda tau sama ngagai kaban tua bukai tauka pengidup uhh pengidup lama tua ke belakang nya deh. Anang sekali-sekali nyadi dalam Kristus. Orang gerinti iya merening tua nama itu suba tu begitu tak tu tak manah amat. Bisi sekeda ka nundi tua, bisi sekeda enta deka ngayah ka tua. Bisi sekeda entara nyuna betul enggau tua kaban rapat tua nyu lari. Runding apai indai anak semua melaki bini lari magang laban runding dah enda sama. Ati iya enda sama. Amen. Nya meh kitai anang jauh ari Tuhan. Awak ke Tuhan jaku iya tadi semampai ngingat ke tua ngingat ke tua nyui tua Tuhan agi ingat ke aja sampai. Dalam ati tua sampai tua nyu betul-betul nama nya tadi sama-sama line enggau Tuhan. Roh Kudus nemu iya tua enda ulih disaup iya ga tua. Iya kitai tuna ulih antara iya madah ke berita piman ngagai orang bukai saup iya ga tua. Laban nya tekeka iya tentu iya deka nyaup kitai. Ti ku iya madah aku dah meri kita kuasa percuma halau meh iblis gerai meh orang ti sakit. Percuma ku meri kita diatu, kita pan percuma meri agi orang bukai. Kuasa udah diberi. Semina kitai tu bekeni gaya nemu kena ngena ataupun enda. Laban semua pemeri Tuhan mesti ka dikena ngemuliaka Tuhan. Anak baka Herod. Herod iya mati laban iya enda ngemuliaka Tuhan tampal malaikat iya. Udah nya tadi diberi kena penyakit ulat. Ngujungka mati tampal malaikat nyadi dalam Kristus. Ukai nyamai-nyamai tampal malaikat. Nadai puin agi kitai. Enda ulih ngelaban. Nya iya tadi. Kitai ulih meda nya ba kisah para rasul. Au kisah pasal rasul. Para rasul. Laban kitai enda ngemuliaka Tuhan. Tiap pengawa Tuhan, tiap pemeri Tuhan dikena kitai ngerejaka pengawa iya lalu ngemuliaka nama iya. Ukai tua ngambi nama nya ukai baka kitai ka ngambi ngambi untung sema jaku ngambi kesempatan dalam kesulitan ku orang madah. Aaa tu ukai meh main tu. Ti kitai nyu ngambi kesempatan dalam kesulitan ba dalam jaku Tuhan ati ati menyadi dalam Kristus enda lama kitai. Tu ukai dikemain utai tu. Amen. Nya alai Jesus beerat-erat madah ngagai kitai, Titihka aku, anang jauh ari aku, ku iya madah. Nama kebuah kitai enda ulih ngasaika utai semua utai nya tadi deh? Laban kitai nitihka pengingin ati diri empu. Mensia enti iya nitihka pengingin ati iya empu, iya deka labuh ke dalam lubang. Munyi ku Jesus. Enti orang ke dititih kitai nyenda nemu utai bah bekeni deh ka nenggau ke jalai kitai kit. Nyadi kitai tu sama-sama tesat dalam utan laban enda nemu ke titih kitai nyenda meh nemu kitai nitih ngapa. Ke nya reti iya. Sama-sama labuh dalam lubang ku Jesus madah. Nama kebuah deh nitih ku orang enda nemu. Udah agi enda nemu deh nitih ke iya. Enti enda nemu deh pan enda nemu. Reti nya kita tesat dalam utan din. Reti nya kita labuh dalam lubang sama-sama magang. Ke nya ku Jesus enda deh. Kadang-kadang kitai mensia tu meda kitai tu udu landik ngaga pengawa nya pengawa tu kitai kadang-kadang mansut ke jaku ti enda manah mansut ke jaku ti ngasuh nyungkak pengeringat orang bukai. Reti nya kitai ngapi-ngapi ke orang bukai. Ambi ke banding baka kitai ke nemu niki deh niki kayu. Nemu niki nya deh kaban. Nemu. Tiki meh. Nadai tok baru ningi tu aja. Agi bisi tinggi agi kitai lalu ka tinggi ati kitai. Amen. Ambi ke banding aja. Nya utai ku aku. Berapa gaji deh? Berapa gaji deh deh? Gaya jaku udah kitai udah ditemu kitai laban ari ati iya keluar nengah mulut. Nya enda mayuh angku baru ke 6000 7000 berapa ngene deh. Nya teka deh empu ku berapa angku ngena kad ja ku bejalai. Aaa faham kitai, kitai mesti ka mereti situasi chara bejaku. Kadang chara bejaku tu makai kitai diri empu laban kitai sebedau orang nyebut kitai nyu kelalu nama nya ngaga assumption anggapan tauka prasangka tauka misunderstanding nya ti ngasuh kitai tu bebalut nya ti ngasuh kitai tu tadi besekut nya ti ngasuh kitai tu tadi charut. Nya kebuah iya amat nyadi dalam Kristus. Nyadi awak ke kitai maruh diri ba mua Tuhan au pengelandik ti bisi ba nuan baka ke sehari tu baka nuan nemu migai kerim baka kitai nama nya nyadi polis tauka nyadi askar nyadi cikgu semua nya pemeri Tuhan magang nyadi dalam Kristus. Nadai utai ti bangga amat. Amen. Ka tuan ngembuan gaji baka ni nadai utai ti bangga amat. Nadai utai nya dibai kitai pulai ila ti kitai lebuh Tuhan ngambi kitai. Telanyai nuan datai ke dunya, telanyai meh nuan niki ke atas gin. Nya aja kingat ke dia aja endur runding kitai. Amen. Nadai utai bukai. Nya meh nyadi pengawa sitan lebuh iya nguji iya ka manjuk Jesus au ba menua puang tauka padang gurun ku kitai. Aram kitai meratika ba Matthew bab empat, satu sampai 11. Bup Matthew bab satu. Minta ampun. Ba bup Matthew bab empat ayat satu sampai 11. Udah nya, Roh Kudus lalu mai Jesus ngagai menua puang, ngambika iya diuji Sitan. Lebuh iya udah bepasa 40 hari 40 malam, Iya lapar. Penguji datai lalu bejaku ngagai iya, Sitan. Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu nyadi roti. Okay. Tang nama ko Jesus nyaut, Endang udah ditulis mensia enda ulih idup makai roti aja. Tang beridupka ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Udah nya Sitan mai Jesus ngagai Jerusalem, nengeri ti kudus ngengkahka iya ba lengit perabung Rumah Semayang, lalu bejaku ngagai iya, Enti nuan amat Anak Allah Taala, kedua kali, Anak-anak Allah Taala. Enti nuan amat Anak Allah Taala. Bisi secret dia menyadi dalam Kristus. Aku madahka kitai au, secret dia menyadi dalam Kristus. Ku iya ditu tadi. Enti nuan amat Anak Allah Taala, terjun nuan ari tu, laban endang udah ditulis, Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya nyaga nuan. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Ku Jesus bejaku ngagai Sitan, Munyi ti udah ditulis. Sebedau nya, ulih kitai meratika, Sitan ngena jaku Tuhan au berhati-hati kitai. Amen. Ku Jesus bejaku ngagai Sitan, Munyi ti udah ditulis, Anang nguji Tuhan Allah Taala nuan. Sitan lalu mai Jesus tu ketiga kali, Sitan lalu mai Jesus ngagai bukit sigi ti tinggi lalu mandangka ngagai iya semua perintah di dunya tu enggau pengaya sida. Ingat, mandangka perintah iya enggau pengaya iya. ba dunya tu. Nadai iya nemu Jesus ti ngaga dunya tu. Iya semina ngamung apa. Amen. Anang alah ke mula ke sitan tu kitai au. Enggau semua pengaya sida lalu bejaku ngagai iya, Semua utai tu deka diberi aku ngagai nuan, enti nuan deka besugang nyembah aku. Puji Tuhan. Kitai ninga saut Tuhan au. Lebuh penguji datai, kena jaku Tuhan kena ngelaban runding ti jai. Amen. Nya aja chara iya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Rari nuan Sitan! Laban endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan, lalu betuaika Iya siku aja. Udah nya Sitan ninggalka iya, lalu bala malaikat datai lalu ngintu iya. Amen. Menyadi dalam Kristus. Kitai meda keterubah iya Sitan nguji tauka manjuk Jesus lebuh iya berpuasa selama 40 hari 40 malam. Ba padang gurun tu tadi menua puang. Nyadi dia iya madah enti nuan anak Allah Taala selalu iya madah ke nya enda nama kebuah. Sitan deka nipu kitai enggau sebab-sebab ti munasabah, sebab-sebab yang kukuh, sebab-sebab tauka kebuah-kebuah ti betul, kebuah-kebuah ti bendar kena ngelaban kitai. Ku iya madah ngagai Jesus, iya nemu Jesus nya Anak Allah Taala. Tang iya nguji nampilka iya, iya ka nguji manjuk Jesus. Enti nuan amat Anak Allah Taala, sigi ta Anak Allah Taala. Da deh kitai ulih meratika iya, asuh batu tu nyadi ruti. Ku iya, ba ambika identiti Jesus iya, Jesus sigi amat Anak Allah Taala ti pemadu tinggi. Senang cherita aku madah kitai, Jesus nya Tuhan tadi. Tuhan empu datai ke baruh kitu, bertubuh ke dagin lalu diberi nama Jesus. Tuhan tadi nya. Ka diuji iya Tuhan. Nama nama penyadi kitai nguji orang kuat ari kitai? Nama penyadi kitai enti kitai nguji orang ke bekuasa agi ari kitai? Uji kitai meratika Tuhan tadi nya. Allah Taala empu nya. Tau. Nya alai dia ai ngena identiti enti nuan anak Allah Taala ku iya madah asuh batu tu nyadi ruti. Nya alai nama tesaut Jesus, mensia enda ulih beridup enggau ruti aja tang enggau leka jaku Tuhan. Nya ke bendar iya amat. Uji kitai meratika iya. Amen. Ke nemu dua, sama mega iya nguji Jesus baru. Kali tu iya ngena teknik jaku Tuhan bu. Enti nuan amat anak Allah Taala ke nemu dua. Terjun nuan ari atas tu, ari perabung tu ke baruh kin. Laban udah disebut sida malaikat nuan deka nulung nuan ngambi kaki nuan enda pedih. Okay, kitai mereti ke kedua kali. Enti nuan anak Allah Taala, sigi atai anak Allah Taala, Tuhan empu nya. Amen. Nya meh kebuah nya tadi sampai ke diatu sitan agi beguna ke style nya. Nya strategi iya nya. Kingat ke manah-manah. Ooh ku iya madah betul deh kerja ba ba kompeni nya. Enti deh amat amat betul deh kerja ba kompeni nya deh belanja ketua. Chara orang ka ngambi duit kitai, chara orang ka ngasuh iya sponsor tua. Besai gaji deh dia kaban. Nadai ga entu besai ne. Amat kerja dia deh diatu besai gaji. Ulih agi iya. Belanja ketua deh. Nadai tu nadai datai ba pun nama tu ujung bulan. Enti pia amat betul deh ba kompeni nya. Iya sigi tudah nemu tu ba kompeni nya kerja deh. Ti deh amat betul ba ba kerja ba kompeni nya belanja tua deh ka penda belanja iya kitai. Ke nya enta deh. Au. Iya ngena nama nya identiti kitai. Au. Nya meh kitai enda tau nak bejaga-jaga nyadi dalam Kristus. Nyadi ke nemu tiga nya tadi enti nuan sanggup nyembah aku, ku Sitan madah ngagai Tuhan. Baka ni kadang-kadang aku hairan aku. Au. Iya nemu nya Tuhan tadi betubuh ke daging diberi nama Jesus. Agi ge ka nguji, agi ge ka nama nya ngelaban Tuhan orang ti paling bekuasa ngumbai diri empu empu dunya, ngumbai diri empu empu semua utai ti nuan sanggup nyembah aku, aku meri nuan semua utai tu. Berani amat ne nyebut nya ba mua Tuhan. Nyadi dalam Kristus uji kitai meratika ketegal nama. Nama kebuah Lucifer dibuai ari surga? Tinggi ati. Nama nya keterubah iya, iya tinggi ati. Kedua iya ga sebaka enggau Tuhan. Menyadi dalam Kristus nadai orang ulih sebaka enggau Tuhan. Aku madah kitai amat amat tu meh pemendar iya. Nadai orang menyadi. Amen. Meh kitai tu enda layak dikangau ka anak tang dikangau ka anak iru. Ketegal nama tua pechaya ngagai iya. Amen. Ketegal tu beriman ngagai Tuhan, taluk ngagai jaku iya, ngereja ka pengawa iya. Baka Abraham. Amen. Jesus minta anak Abraham tu tadi nyadika korban. Nadai mayuh leman Abraham sintak ke duko. Benung ika munuh anak iya nya. Anang ku Tuhan, diatu baru aku nemu nuan amat takut ke aku. Iman dipeda Tuhan nya meh pengelurus. Amen. Laban deh enda kakang ati, laban deh beriman enggau aku, deh enda sayau ke anak deh, tang deh lebih takut ke aku. Anang munuh iya. Bejaku ari atas langit. Ari atas amat. Lalu dia seduai tepeda ke nama nya jelu ti khas ti dasuh Tuhan nyadika korban. Amen. Dia kitai nemu menyadi dalam Kristus. Nya dikumbai pengelurus. Amen. Pemendar. Nyadi ditu iya nguji ka malut Jesus tu tadi enggau semua utai. Tang Jesus enda ulih dikemula ke menyadi dalam Kristus. Jesus empu udah madah, Nadai siko orang ulih ngambi nyawa aku enti enda aku empu ngelakka diri empu ku. Nama nya dibunuh sida iya, dikemelika sida iya, disipat sida iya. Amen. Diregang sida iya. Nadai orang ulih nego aku. Pengawa sitan tu nadai nama-nama nyeba aku, ku Jesus madah. Tang ngambi kita nemu aku udah ngasaika semua utai tu lebih agi ari kita, ku Jesus. Ukai nama laban aku deka ngaga siti jalai ngena darah aku empu. Ba sempekat lama udah madah selalu mayuh ngena jelu pechik ke pechik kitu. Tang ba sempekat baru Jesus empu meh menyelesaikan semua iya sekali aja untuk selamanya belama iya nyadi dalam Kristus. Tu mih iya. Nyadi nama ku Jesus, Rari nuan Sitan, laban endang udah ditulis, Sembah Tuhan Allah Taala nuan. Sembah Tuhan Allah Taala nuan. Sembah meh Jesus. Nya iya tadi. Deh nya tadi Sitan nyu lari Sitan nya. Nalah iya agi. Tang kingat, iya nganti maya iya amat. Dini maya iya amat? Maya iya amat lebuh Jesus ditangkap, diperinsa. Diregang, dibunuh menyadi dalam Kristus ketegal dosa nuan enggau aku. Nyadi, pengawa Sitan tu iya nya baka ku madah tadi sida iya ngena kebuah tauka sebab ti betul dikena ngelaban kitai. Kingat ke manah-manah. Tigi ti aja situasi nya udah chukup mandangka pengawa Sitan tauka strategi Sitan, rancangan Sitan tu mayuh mimit ditemu kitai bekeni au. Tang kitai ulih minta ba Roh Kudus awak ke madah ngagai kitai lebih dalam agi au. Nyadi kitai nemu maya nya suba lebuh iya Jesus tu di nama nya dipanjuk sitan iya ka ngulihka Jesus ne tadi tang sitan tu ngelala Jesus au sereta nemu keadaan Jesus kitai nya begeni gaya. Nya meh ku iya madah ne tadi ti nuan amat anak Allah Taala asuh ruti tu nyadi batu enti nuan amat Allah Taala terjun nuan awak malaikat nuan nulung nuan awak ke kaki nuan nya tadi enda pedih. Enti nuan nya tadi endang sigi amat amat betul anak Allah Taala lalu sitan nya tadi lalu madah ke terus nuan sanggup nyembah aku semua ti ba dunya empu nuan. Amen. Ari nya kita ulih meratika strategi ngelaban Jesus. Orang tahap paling tinggi Jesus nya kitai tu nama? Nya tega aku. Mesti ka anang jauh ari Tuhan kitai au. Iya beguna ke leka jaku Jesus dikena ngelaban Jesus. Iya beguna ke keadaan nuan enggau aku. Iya beguna ke situasi nuan ke diatu ti pedih ti nadai duit, ti pedih ti merinsa ti nadai anak, ti Nadai apai, nadai indai, semua kachau bilau nya tadi kena iya ngelaban nuan. Iya ulih ngaga. Pengawa sitan tu iya ulih ngaga orang bukai tu tadi begedi ke kitai, ngapi-ngapi ke kitai, bula ke kitai, ngambi kitai tu tadi nyu berapi alu nganu iya baru, alu berekak enggau iya, alu charut enggau iya, alu bebunuh enggau iya. Nya ngujungka sitan menang. Nama kebuah? Laban nya ti keka iya. Jesus enda ngasuh kitai belaya. Jesus enda ngasuh kitai bebalas dendam. Uji kitai meratika ba Amsa bab 20 ayat 22 enggau Ibrani bab 10 ayat 30. Nadai iya madah kitai tu tadi enti orang nampal kiba nama nya kuyu nuan tampal baru enggau iya. Enti nyema enchuri utai ke nuan churi baru utai ko iya. Ti iya ngambi utai dikesayau ke nuan dambi nuan empu mesti ka bebalas nuan. Nadai Jesus madah meh nya. Amen. Nyadi kitai mesti ka nemu au laban Jesus nemu musin ke utai. Amen. Rilik kitai laban Jesus tu nemu meh musin ke utai. Rilik aja kitai. Amen. Ati-ati menyadi dalam Kristus. Situasi tua, sitan enda ngira tua mayuh duit, sitan enda ngira keluarga tua mengkeni. Amen. Tang aku ka ku sitan. Sida iya charut ke sitan. Sida runing sida pusing stress ku sitan. Nya salah siti simptom stress nya sebenar iya amat. Dalam Tuhan kitai nadai stress. Dalam Tuhan kitai nadai penakut. Amen. Nya ika amat. Ika bebendar iya amat. Nyadi pasal juluk ati sitan semina ba bisi ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Simple aja. John bab sepuluh ayat sepuluh. Penchuri datai laban iya semina deka enchuri, munuh enggau ngerusak. Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belipat-lipat, pengidup ti meruan belama iya dalam aku. Aku meh ai, ku Jesus. Barang sapa ngirup aku, enda aus agi. Aku meh ruti, ku Jesus. Barang sapa makai aku, iya meruan belama-lama iya. Aku meh Roti ti keluar ari surga. Aku meh ai ti keluar ari surga. Aku meh sumber segala pemanah. Aku meh sumber segala pemendar. Aku meh sumber segala-gala iya ngagai bala anak family kitai semua mensia ba dalam dunya tu. Nya ku Jesus madah. Nyadi, juluk ati sitan nadai mayuh. Ko kitai sitan meri kitai pengaruh nya nemu pandai, nemu tu, nemu enda Nama nya tadi enda ulih mabuk semua mayuh ti diberi ngagai kitai. Amen. Tang semua utai nya sementara aja. Ko kitai iya u manah iya udah meri ku pengaruh tu. Tang kitai di baruh kuasa sitan. Ti kitai ngembuan kuasa sitan, kitai di baruh kuasa sitan. Ti kitai ngembuan Jesus dalam ati kitai, Kitai ti baruh Jesus. Iya nitih kurang ari ke ba atas nya deh. Sapa paling tinggi? Sapa master kitai tauka guru kitai? Nya kebuah iya man. Nyadi, nya meh nama kebuah Jesus madah, Anang rindu ke dunya enggau utai pemisi iya. Enti enda pia, pengasih Tuhan nadai ba sida. Ambi ke banding, Sitan udah madah tadi enda, Aku deka meri nuan semua utai ba dunya enda. Uji kitai meda iya. Sitan ke mayuh iya agi iya berputar belit. Amen. Licik bala nama nya bala sitan tu sebenar iya amat. Tang kitai mesti ka nemu nama nya prinsip-prinsip Tuhan kitai. Amen. Kitai mesti ka nemu. Uji kitai mereti ke baka duit tauka reta tengkira. Amen. Tua enda ulih ngembuan dua ati. Enti enda pia, tua meh benci ngagai siko lalu sayau ke siko. Muktamad ke bendar iya man. Nyadi, pasal duit tu, tua enda ulih betuai kedua tuan. Sama aja, duit ataupun Tuhan tauka Mormon, nama ti Mormon nya bisi ba dalam ba Bup Kudus enta deh tauka Tua enda ulih pechaya ke Tuhan, udah nya tadi tua pechaya ke utai bukai. Enda ulih, mesti ka siku aja dalam ati nuan. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, kitai ulih mereti kia mimit mayuh strategi sitan tu tadi au. Iya mayuh strategi tang kitai mesti ka selalu bepanggai ba Tuhan au. Anang ngira utai bukai tang semina Jesus aja. Kingat. Pengidup tua, pemati tua ba jari Tuhan. Enti Tuhan udah ngambi iya, nadai siku orang ulih nagang iya. Nyadi, soalan aku diatu, bisi kena kitai betul-betul ngiga Tuhan? Bisi kena kitai meluangka masa kitai ngagai Tuhan? Bisi kena kitai ngerejaka pengawa Tuhan? Laban tiap-tiap iko believer tauka orang ti percaya, iya bisi misi iya empu ngerejaka pengawa Tuhan. Ukai tua duduk, ukai tua ninga jaku Tuhan aja, ukai tua minta disape aja, ukai tua minta disape enggau lauk manuk uhh lauk nama nya tekuyung bok kini tauka manuk KFC kini. Jesus majak nyape nyape tua belama enggau berekat-berekat iya. Amen. Meri tua kemiding semua nama uhh ukai semina nya aja menyadi dalam Kristus. Nya manah aku setuju. Tang kingat, nuan bisi pengawa, aku pan bisi pengawa dalam Tuhan. Nuan belari laban nuan ka datai ba adan, ka ngabiska pusingan. Laban kitai tu semua iya belumba magang. Ke nya reti iya. Amen. Kitai mesti ka datai ba adan. Anang setengah-setengah. Jesus madah, nadai orang setengah-setengah ulih nitihka aku. Amen. Setengah tiang nadai orang. Suam-suam kuku dikemutahka Tuhan sekali. Amen. Tu mutai ku aku tadi. Tegap dalam pengarap enggau urat kitai ba dalam Tuhan nya asas iya mesti ka tegap. Anang nirika rumah, ku Jesus madah ba pasir. Bah ai rumah nya pan lalu rubuh. Tang diri ke rumah kita ba asas tauka urat ti kering ba batu. Datai ai entadi enda ulih nulak batu nya. Kering batu nya. Amen. Nya utai ku Tuhan nya tadi. Menyadi dalam Kristus ka iya tua bekeni gaya spiritual bekeni pantua diguna Tuhan selalu bekeni pantua. Kingat David lebuh iya enda enggau orang beperang iya meda siku indu lalu beleman enggau indu nya betegu enggau indu nya. Laki indu nya dibunuh lalu iya bisi ngadaka siku anak. Ku Jesus madah, ku Tuhan madah, anak nya deka mati. Lalu David pan alu nama? Alu berpuasa. Iya alu nama nya tadi tusah ngenang ke utai nya enda betul deh. Uji kitai mereti, David orang ti diguna Tuhan begitu besarnya, begitu uhh hubungan seduai enggau Tuhan nya tadi. Chukup rapat, kaul rapat duai chukup amat. Tang lebuh David ilap. Ji kitai meratika tang David agi disayau Tuhan. Kitai udah ga kitai munuh laki orang, udah nya kitai betegu enggau orang bisi anak ka agi. Ati jai iya pansut. Tang nama ku Jesus, pangkah ka Jesus dia Tuhan anak nya deka mati. Udah nya tai David tadi bepuasa enda makai garing-garing. Amen. Bepuasa kadang laban bepuasa tu mayuh bepuasa deh reti bepuasa tu mayuh enggau tuju bepuasa tu kitai mesti ka nemu mega. Amen. Nyadi aram kitai meratika ba satu John bab dua 16 sampai 17. Laban, semua utai di dunya tu, utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata, temegahka pengaya, ukai datai ari Apai, tang datai ari dunya. Lalu dunya enggau pengingin iya deka lenyau, tang orang ke ngereja peneka Allah Taala deka idup belama iya. Claim dalam nama Jesus, menyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan mesti ka ngena iman. Amen. Iman nya pansut ari pendengaran, pendengaran nya ari jaku Tuhan. Amen. John bab satu ayat satu pada mulanya adalah Firman. Firman itu adalah bersama dengan Allah. Firman itu adalah Allah sendiri. Jaku entara Tuhan tadi. Awak ke jaku disebut aku ba dia ba uhh video tu awak ke ulih neku bala kitai ti meratika tauka ke ninga utai pasal tu deh. Anang merening aku ti bejaku ti mansutka jaku nama nya jaku Tuhan tang peratika manah nama utai ke ka Tuhan amat amat dia. Au fokus ngagai Tuhan kitai. Keterubah iya ngagai Tuhan, kedua iya baru ngagai utai bukai. Amen. Anya enda nyalah baka charta organisasi, organisation. Au, bisi charta iya empu, bisi prinsip iya empu, bisi gaya iya empu, bisi sikap iya empu, bisi attitude iya empu. Au. Sama mega enti aku ngalih agi kompeni bukai kereja lain agi chara enti ku ngalih kompeni ke bukai agi tu, oh nyamai tu mayuh cuti, tu besai gaji tang tu tadi. Kelalu berat tang setimpal ga ok ne ngawa nyadi uhh kiba kanan sigi bisi iya empu peraturan. Amen. Sitan pun bisi peraturan. Ya, sama. Nya meh. Uji kitai meratika nya tadi deh. Ba pemungkal kitai ulih meratika tadi deh. Laban ba satu John bab dua ayat 16 sampai 17, utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata, la kati ke nama nya lust of the eh ah utai dikinginka tubuh, utai dikinginka mata enggau temegahka pengaya, pride of life. Lust of the eyes, lust of the flesh. Okay. Nyadi kena kitai nerang utai bisi nya tadi, kitai merati ke ba pemungkal bab tiga ayat enam. Lebuh indu nya meda buah nya manah. Okay. Lebuh indu nya meda buah nya manah, lust of the eyes. Lebuh iya meda buah nya manah. Au, buah kena dasuh Tuhan empa Adam enggau Hawa. Tang sitan nya nusut ke runding seduai iya. Nipu seduai iya. Amen. Ti nuan makai buah tu, nuan sebaka enggau Tuhan. Nuan nemu utai manah, nuan nemu utai ke jai, ku iya madah. Amen. Tuhan tu kudus. Kitai tu ukai level enggau Tuhan. Puji Tuhan, Jesus datai ngaga jalai ke kitai. Besyukur kitai menyadi dalam Kristus. Lebuh indu nya meda buah kayu nya manah, lust eh lust of the eyes tu, tu uhh nama tu utai dikingin ke mata, utai nya manah dipeda. Nya manah ke pemakai. Disebut pemakai tu iya nya lust nama nya eyes, flesh enggau siti da agi pride of life. Bisi tigi ti ditu. Kitai ulih meratika pemakai nya tadi iya nya lust of the flesh. Au kitai empu nama kati ke nyebut nya. Utai dempa kitai au ui kitai meda tu nyamai udah nya ti tu dempa lagi aaa ulih meri aku tu ulih meri ku nya ku iya tadi. Kira baka nya mih. Udah nya tadi kitai nyau bisi keinginan bukai deh. Jesus udah madah anang makai buah nya. Tang kitai keran ka makai buah nya laban alah dikemeli ke sitan sereta manah dipeda ku iya lalu tau ngasuh pintar aaa nya iya tau ngasuh pintar pride of life tau ngasuh pintar. Nya meh ku iya madah ditu tadi. Temegah ke udu temegah-temegah enggau utai kediri empu deh. Temegah ke pengaya kitai. Temegah ke nya temegah ke tu. Laban ati kitai nyus mampai dia belama belama nya iya mesti nya narit Tuhan dalam ati kitai. Iya lalu makai buah nya, iya mega meri sekeda buah nya ngagai laki iya ke bisi enggau iya. Lalu laki iya mega makai buah nya. Amen. Buah nya ke dilarang Tuhan, buah nya ke didempa seduai. Nya meh sampai ke diatu kitai tu tadi. Dosa nya menjalar ne ngagai ke sampai ke rebak diatu. Nya eh nyadi menyadi dalam Kristus pengawa sitan tu ngai jenuh. Laban iya ngiga orang ke ulih dilaban iya. Kingat menyadi dalam Kristus iya ke tigi ti tadi pride of life, lust of the eyes, lust of the flesh. Au flesh kitai. Aaa udah nya tadi bisi ti giti tadi agi ngan kitai utai utai dikingin ke tubuh utai dikingin ke mata enggau temenggah ke kitai temenggah ke pengaya kitai. Laban kitai tu nama nya lebuh kitai dikuasa sitan tu tadi semua utai enggi sitan nyu masuk dalam kitai magang deh. Au nya mih nama kebuah. Nyadi ti kitai meratika pengawa sitan ti enggai jenuh tu deh laban iya ngiga orang ulih dilaban iya. Reti nya ulih dikawa iya. Nyadi kitai enda tau enda besedia kitai au. Enda ngira maya menyadi dalam Kristus. Laban ditu udah madah ba Luke bab 11 ayat 24 sampai 26. Luke bab 11 ayat 24 sampai 26. Lebuh roh ti jai udah pansut ari orang, udah pansut. Iya bejalai segau-segau nengah menua ti rangkai ngiga endur alai belelak. Lebuh nadai tetemuka endur nya, iya lalu bejaku, Aku deka pulai baru ngagai rumah aku ti udah ditinggalka aku. Lebuh iya datai, iya nemu rumah nya udah disapu sereta dikemas. Iya lalu pansut lalu mai tujuh iku roh ti bukai ti lebih jai agi ari iya empu. Sida tama lalu diau dia, lalu ke pengujung iya pendiau orang nya jai agi ari ti dulu. Au, jai ari ti dulu. Nyadi, tu meh reti iya nya tadi ati tua mesti ka ngembuan orang. Au. Nama-nama utai dikembuan tua dalam ati tua nya meh penyadi tua. Nama-nama utai dikeka tua nya meh penyadi tua. Nya reti iya. Nyadi tu pasal ati mensia. Au. Baka kitai meda orang deh pelepasan kitai besampi roh jai nya keluar roh jai nya. Kitai besampi orang nya tadi lalu digeraika. Tang kingat menyadi dalam Kristus ukai nanda ke nya tadi roh jai nya mati au. Roh jai nya enda nemu mati tang semina iya keluar. Tang lebuh iya keluar tua nya tadi ati tua nya tadi lalu kusung tua dah dilepaska ari roh jai nya tadi nyadi tua mesti ka ngiga Tuhan tua mesti ka damping enggau Tuhan tua mesti ka anang jauh enggau Tuhan. Nya utai ke ka Tuhan amat. Awak ke roh yen tadi ka mansang baru, roh jai yen tadi dia Tuhan empu ngelaban iya. Nya meh kebuah iya nama kitai tu tadi tusah tusah. Udah ditinya orang udah nya tadi roh nya udah keluar datai baru iya. Iya iya ngechik baru deh. Ni rumah ku nya tadi kitai tu deh. Ku ka ngechik baru enti baka nya kemas semua nama tang nadai orang ngempu kitai masuk ke iya ke nya ku iya tadi. Nyadi iya ngemai roh ti ke bukai ami ke banding roh pemangah, roh enchuri, roh beleman tama lalu nya magang-magang. Nyadi pengawa orang nya tadi lebih jai agi. Nya ko jaku ditu tadi. Nyadi pengujung iya pendiau orang nya jauh agi ari jauh agi jai jai agi ari ti ke dulu ku iya ditu. Nyadi diatu menyadi dalam Kristus, sapa ngembuan ati nuan diatu? Bini nuan? Anak nuan? Laki nuan? Enti baka nya abis cherita nangkat nya aja. Nama kebuah? Laban kitai nadai ngembuan Tuhan. Laban kitai enda ngenuluka Tuhan ari ti bukai. Nyadi, nya pan salah siti pintu sitan deka ngetuk kitai, deka mansang ngagai kitai, deka ngerusak, ngenyarutka pengidup kitai menyadi dalam Kristus. Amen. Sigi nya pengawa sida iya. Uji kitai meratika moden nan diatu, kitai beidola ke penyanyi nya, kitai bio nama nya beridola ke kereta kita. Idola tu enda nyalah baka ke kitai nyembah iya lebih agi ari Tuhan. Kitai sayau ke iya lebih agi ari Tuhan. Kitai ka ke iya lebih agi ari Tuhan. Nya reti idola kitai. Chunto iya baka kitai tu tadi ninga penyanyi tauka lagu-lagu lagu nya lagu tu aaa reti nya kitai nyu enda nitihka nama utai ku Tuhan dulu enggai enda nitihka pengawa tauka tekeka diri empu dulu sebedau Jesus sebedau ke nama nya firman Tuhan tauka juluk ati Tuhan ngagai pengidup kitai mensia. Nya nya tadi. Nyadi nya pasal ati kitai nya menyadi dalam Kristus. Nyadi awak ke kitai nemu ti kitai meratika ba Efesus bab enam ayat 12 kerana perjuangan kita bukanlah melawan daging dan darah. Amen. Tetapi melawan pemerintah-pemerintah, melawan penguasa-penguasa. Ingat, sitan bisi pemerintah, sitan bisi penguasa. Melawan penghulu-penghulu ngelaban sida sitan. Sitan pun bisi pangkat, koperal, sub koperal, nama agi. Siti line, dua line engka sida din lain agi ngan sida din. Nyadi hari tu kitai nemu bekeni gaya prinsip tu bejalai deh. Au, kitai nemu sida bisi tahap. Level by level, tahap demi tahap. Iya ke besai agi, ranking ke tinggi agi sitan sigi bisi menyadi dalam Kristus. Nya mih kebuah Tuhan madahka munyi tu ngagai kitai. Melawan pemerintah, melawan penguasa, melawan penghulu dunia yang gelap ini, melawan roh-roh jahat di udara, ku iya. Melawan roh-roh jahat di udara, ku iya. Okey, roh-roh jahat di udara. Patut sida tu ka segau-segau neh. Laban iya ngiga utai ke dulih aja. Nuan suam-suam kuku, iya deka ngagai nuan. Nuan setengah tiang, iya deka ngagai nuan. Nuan enda kiruh ke agi, iya lantang nuan dempu iya. Kitai enda ulih ba tengah-tengah. Nya ke bendar iya amat. Amen. Tu nanda ke sida tu bisi carta organisasi sida empu, sida sitan tu. Penghulu-penghulu, pemerintah-pemerintah. Au, penguasa-penguasa dunia yang gelap ngelaban roh jai ba atas, ba ruang udara. Kesindau sida menyadi dalam Kristus. Ngai jenuh laban nemu sida iya masa sida ba dunya tu ka biar. Tang sida enda nemu kemaya Tuhan datai. Amen. Nya alai kitai patut besedia setiap minit, setiap sikin. Nyadi awakka kitai semak enggau Tuhan kena kitai ngelaban ti ke bansa tu deh. Au. Laban juluk ati sereta pengawa sitan tu udah ditemu kitai. Betul, taja pan kitai enda entu masuk amat runding, tang Jesus udah madah beberapa rancangan tauka planning pengawa sitan tu strategi iya deh. Nyadi kitai patut semak ngagai Tuhan. Amen. Nadai mustahil dalam Tuhan kitai. Amen. Ba mata mensia semua utai enda entu ka nyadi magang. Laban ika bepikir enggau iya enggau runding iya empu deh. Tang ba Tuhan semua utai possible au possible. Taluk ngagai jaku Tuhan nya pan siti ari tekeka Tuhan ngambi kitai bejalai sama line enggau Tuhan deh. Au enda tinggal enda dudi harmoni kitai enggau Tuhan. Tuhan ngena suara tinggi Tuhan ngena suara baruh bejalai sama ke nya di dalam Tuhan. Nya utai keka Tuhan. Awakka tubuh nyadika piring ti kudus, ti bebau rengut ngenyamaika ati Tuhan, ukai ngenyamaika ati mensia. Amen. Ngenyamaika ati Tuhan. Nya alai tua sigi enda lari ari tanggungjawab tua. Au. Nyadi tua sigi enda lari ari pengawa ti kedeka Tuhan ngagai pengidup tua. Amen. Anang ngiraka situasi tua diatu tang fokus ngagai Tuhan aja. Nya aja narai utai bukai menyadi dalam Kristus lalu tua patut nyerahka diri empu tua ngagai Tuhan. Ukai semak kitai ukai ukai semina kitai semak enggau Tuhan ukai ukai semina kitai nya tadi uhh nyadika korban ti idup au ukai semina nya tadi kitai tu tadi ka nyerah diri empu enggau penuh tang ti ulih lebih agi ari nya menyadi dalam Kristus. Awakka kitai. sama-sama bempu kerajaan surga awakka kitai sama-sama bisi perintah Allah Taala dalam pengidup kitai nya ke bendar iya amat nyadi dalam Kristus. Nyadi prinsip-prinsip iya mesti ka nemu. Prinsip ku aku tu tadi jaku Tuhan ok. Nyadi sitan empu pun bisi prinsip. Ingat melawan nama penguasa, melawan nama penghulu, melawan nama dunia yang gelap penuh kejahatan nama siti da agi roh jai ba udara ku iya madah. Nyemetak amat menyadi dalam Kristus ni ko kitai ka ka berunding mung ni gaya tang jaku Tuhan tetap nyadi. Ni ko kitai ka nagang Jesus memilih diri empu tang jaku Tuhan tetap nyadi. Ni ko kitai enggau runding enggau ati kitai ti enda sama enggau Tuhan memilih nuan empu. Jaku Jesus, jaku Tuhan tetap nyadi nya dalam Kristus. Nya alai kitai nyerahka diri ataupun enda ni ku diri empu. Au. Jesus enda maksa nuan, enda maksa aku. Tang lebuh ditegur Roh Kudus, nuan ukai orang biasa agi. Special nuan. Nuan meh nyadi kuluk special, nyadi mi guring special nyadi dalam Kristus. Au. Ukai wantan mi ke biasa nya aja iya. Amen. Nuan meh dipeda Tuhan baka KFC. Special ga ari orang bukai. Au nalah depa ke nya ambi ke banding ngambi kitai nemu keni gaya utai tu deh. Kadang-kadang enda ulih di dipejurai ka aku enggau manah utai tu sebenar iya amat. uhh Ti penemu tudah kelalu dalam disebut ku legi kadang-kadang aku empu ka stuck ka nama nya ka uhh laban iya tusah ka diperbandingkan nya kadang-kadang aku bisi ngena perumpama mimit au ngambi kitai nemu bekeni gaya utai tu deh. uhh Senang kitai merati kia mereti tauka faham sereta kitai nemu kini tuju tunga kuing utai tu deh. Nyadi nangka tu dulu terima kasih pelaba aku nyemetak amat uhh terima kasih ngagai subscriber, viewer share video tu ngagai orang bukai amen nya pan salah siti pengawa Tuhan au. Share ngagai orang bukai kaban belayan kitai au ngambi kitai sama bempu kerajaan Tuhan sama bempu perintah Tuhan. Amen. Terima kasih ngagai Tuhan nangka tu dulu betemu baru kitai. Shalom tegap dalam pengarap. Amen.